Pilihan keyboard mechanical murah sekarang makin banyak. Bahkan kalian udah bisa mendapatkannya di harga 200 ribuan. Seperti keyboard ini, si Armageddon MKA 7C Psych Eagle. Awalnya saya sangat tertarik ketika ditawari keyboard ini untuk direview. Namun setelah saya pegang barangnya, ada satu hal yang bikin saya sedikit kecewa. Mau tahu apa? Nanti dulu ya. Sekarang kita ngomongin dulu soal keyboardnya. Di dalam paket penjualan, kalian akan mendapatkan unit keyboard, switch cadangan, switch dan keycap spooler, dan juga beberapa kitab. Untuk keyboardnya sendiri, dia punya layout yang full size, alias lengkap dengan adanya arrow key, numpad, dan juga function row. Bahan yang digunakan di sini adalah plastik yang cukup kokoh walaupun masih terdapat sedikit flex. Lalu di bagian bawahnya terdapat kaki yang dapat dipakai untuk mengangkat posisi keyboardnya agar lebih nyaman pas lagi ngetik. Tidak lupa keyboard ini juga punya RGB dengan berbagai mode yang dapat dipilih untuk menambah FPS dalam game kalian. Tanpa RGB, kalian tentu bukan seorang gamer sejati. Keyboard MKA 7C ini masih menggunakan kabel yang tidak bisa dicopot. Dan untuk kombinasi keycaps dan switchnya, tentu saja keycaps ABS dengan OTEMU Blue, switch yang clicky dan berisik. Semua hal ini masih sangat wajar mengingat harganya yang murah banget, cuman 250 ribuan. Yang justru nggak wajar dari keyboard ini malah kemampuan hot swapnya, alias kalian bisa gonta-ganti switch bawaan OTEMU Blue-nya di sini dengan switch apapun yang kalian inginkan, selama switch tersebut kompatibel dengan OTEMU socket seperti switch KTTC Salt dan Aku Radiant Red yang saya punya. Melihat label hot swappable langsung bikin tangan saya itu gatel ingin modifikasi keyboard yang satu ini. Tapi pas saya coba spacebar-nya, emotional damage. Co-Star Stabilizers. Stabilizer macam begini bakal ribet kalau mau di-mod dan juga dipasang kembali. Sekarang juga udah hampir tidak ada lagi keyboard mechanical yang pakai Co-Star Stabilizers. Rata-rata sudah beralih semua ke Cherry Style. Menurut saya, sayang aja, keyboard MKA 7C ini sebenarnya punya potensi yang cukup besar untuk menjadi keyboard yang sangat laris. Seandainya keyboard ini itu mengganti stabilizernya ke Cherry Style sambil mempertahankan fitur hot swapnya, saya yakin ini bakal banyak yang nyari untuk bahan modifikasi. Tapi kalau kalian cuma sekedar ingin mencari keyboard mechanical murah, maka ya Armageddon MKA 7C ini bukanlah keyboard yang buruk. Sekian untuk video kali ini. As always, thanks for watching. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan share video ini kalau kalian suka. Dislike kalau nggak suka, dan kita akan ketemu lagi di video yang lainnya. Jangan